Déver maithise agus fuair géadfáilte chuig fís go bháil scáileáin do chuid an ghaeilne na seotha sóisiirí, service takeíochta do chuid na rinne dachis agus scillanne. Inniu díróimid an Pleanáil Roinne. Moltar dit cóp den template Pleanáil Roinne nua a bheith os de chóir agus tú a fiechant an bhí scóil scáileáin so. Iritis ó bhúntóirí agus a bhaile saléire hon template nua so beagání níos ferberthe ná ceann 2017-18. Is féidir an template a íslódáil ó ranán gailne jct.ie sa bhot ranán Pleanáil. Moltar dit, mar bhfuil sé feice go hana féin, fiechant an bhí scóil scáileáin meafar fáilme na gailne. Léiríonn sé seo an tách de bhanan leis an gurchuige chomháite, sé sin le rá na tuirí fáilme a ránú as na tríithnáthe agus as na scillanna tangan ar fad, mar takeíonn na snáhanna le na chéile agus takeíonn na scillanna le ferberta chéile. Chun gombeadh an Pleanáil éifeachtach. Ní mór go dúirfí áit lárnach don le tríocht mar híle na spéiris fáilme, agus go méfiigh macnamh an bríomhéis nó an príomh-thasc nasúnathe san éanad, ónas go ndéanfar an te spéiris a dhearra bhealach alínathe. Sé sin le rá go bhfuil an nasúnú ag díriú an bheallam a tharla sa rang, an eollam a thaidh gascairt os na tuirí fáilme a raníoch agus as an téacs le tríochta mar achfan chun an eollam son a bhaint amach. Ní mór spruch na sonríochta chumad mar ócas an tamar fad, sé sin an sealbhú tangan. Chun deis a hart dar good scolóirí an gléilinge chealbhú, is léir go gahamid réimse, stratéisi agus mauna éagsúla a ghúsáid, chun gach deis a hartdóibh a good scillanna tangan a ghurbert le bheithe na núsáidóirí tanga a há ní a bhain neamhspleách sa chumarsáid ach chumasach leis. Arís is fiú féchant na ceistan na so ó Michael Absalom, údar Clarity in the Classroom. Carríonn na ceistan na so linn díriú an Pleanáil. Más míon leat am a hart dit hénig na ceistan na so a léamh brúig an cnapa sosa inis. Agus muid in mon éanad fáilme a Pleanáil, ní miste lua go bhfuil ceire chéim idir splácha I gceist sa phróiseas pleanála. An chéad chéim, raunig na tuirí fáilme as na tríithnáthe, an tarna chéim, raunig na téacsna nó na háisne chun takeú leis an bheallam, an tras chéim, smuoinnig an ispéiris fáilme agus na deis na masúnathe, agus an ceathrú chéim, déan macnamh an tagasc agus an bheallam. Tá mí den is chun díriú isteach an géad chéim. Céim a héin, raunig na tuirí fáilme os na tríithnáthe, cumas cumarsáide, feasacht tanga is chultúrtha, agus féinasach den álamóra. Cintíonn an cóthathú so go bhfuil réimse scillanna tangan á ghurbert laistigh den éanad fáilme. Aríist clínig cheachtareacht bheafar na fáilme an so. Smaoinígi an gúis go ranítar tuirí fáilme le. Ranítar tuirí fáilme chunólas, tuiscint, scillanna agus luachanna an scoláire a ghurbert ag a buinte den eistar fáilme ag go bhfuil na scolóirí. De gná beag príomhhéis bheasúnathe ag deire éanad, mar réon le golóir deisne don bheasúnú firmathach le linn an éanad fáilme. Is roitis iad na tuirí fáilme a dhéanann cuirsíos an ólas, an tuiscint, na scillanna agus na luachanna a bechóir de scolóirí a bheith ná na heispáint riviera an tríú bliain. Ní mór tuirí fáilme as na tríithnáthe a chomhthathú agus comála sin na cúig scill tangan a chomhthathú le chéile. Beag bhór discint agus ólas réamhbheallam na scolóirí mar thróir do ránú na dorthaí fáilme. Cuoinnig gur cheart go mbeadh ispéiris fáilme agus deis na masúnathe alínathe le pe tuirí fáilme a thá ránathe. Déanfar masúnú firdamatach golóir bailí éagsúla a thaidh tacht leis na tuirí fáilme agus a bhfuil fáilmthe agus na scolóirí I ri is ag deire gach éanad.
An scádáin inis, cíigh sibh sampla de thuirí fánama a raníomar ó nátha a héan agus mar a ecan sibh há elementí afsithe antú. Cnocatha stúing go raibh deisna maithe do chóthú sna tuirí fánama a raníoch. Más maithleat am a chahabh an sleánán só brúig an knappa sosa inis. Agus seo tuirí fánama a raníomar as nátha dó is a trí. Arís más míon leat am a chahabh an sleánán só brúig an knappa sosa inis. An aithníonn tú na féidirachtaí don chóthú antú agus chóthú idir iadsan agus na tuirí fánama a raníoch ó nátha a héan. A bhaithe le míthuiscintí a cheachant, ní hanan tuirí fánama bithe ránú agus an álam fad a bhanan leis an tuirí fánama son a bhaintach in éonad fánama a bháin. Filfar gach tuirí fánama a ríist is a ríist eile le linn trí bliana na seo sóisiirí chun tuiscint agus scillan na scolóirí a ghorbert go céim núl. Tar éis don Roinn Gaelne idir scoilse na tuirí fánama a ránú, tarlóigh sé ina dhiag son go mbeidh an múntóir éonar cinenne a ghlacha cén elementí le dus na tuirí fánama son a bheith ag freastal riachtanis an ranggrúpa le ag a buinte só. Chun tuile tuiscinne a gháilt elementí na tuirí fánama, fiach an tafod de heminar gréasán a bhí going in Abrán 2008 a bhanan le sonriocht tí a héin. Tá sé seo fáil siomh gréasán jct.ie sa ranán ceardlanna ránacha. Mar is óldíomh há ró lárnach ag an litríocht sa tonríocht. Is feintse íon litríocht den diatheanga agus den gnáthanga, is feintse de haimhras agus de chringas na tangan, is uirlis chun commerceáid a chur siúil sa rang. A nuas an léamh agus an scríomh, há fíorhéisig baint leis an litríocht chun an labhart, plé agus idirgníomhú cainte a chur cain sa rang. Is den riachtanas an cúig sciil tangan a ghorbert tréis na teacht na litríochta a hétharú. Síl an spéras fánama a há sa teacht litríochta sa rang. A nuas sin is achfan háchtach íon litríocht don Herbert Vócánach. An tarna céim sa fróiseas pleanála ná na teacht na litríochta a ránú, agus is fiú a bheith saléir an só ó héamh méid agus cinál na teacht na litríochta de. Sa chéad bhliain leag for bunchloch do hétharú na litríochta sa tarna agus sa tras bliain. Raig an scolóire in lec le teacsna á seanraí éagsúla, filíocht agus áráníocht, drámaíocht, gearscanáníocht, uairscéalaíocht agus gearscéalaíocht. Caithfar teacs a bhain as gach seanra a laiad a isrú mar chud damhlam na chéad bhliaine. Ina theannta son, curfar béim an litríocht áitiúil nó an litríocht féal. I gás na litríochta áitiúla nó béal ran over 3 fíosa litríochta cuí le sétharú. Beidh saoirse ag an múntóir agus na scolóirí ag an levéal áitiúil, PC arúnacha dá riachtanis fánama, dá réimse sime agus dá ggóthaíochs féin a ránú. Sa tarna agus sa tras bliain ran óig an scolóire teacsna ón lista dúlgas. Thar shréimhse 2 bhliain ran ófar a laiad, 10 cín de ghánta nó dárán nó meascán idir ghánta agus árán, drámla omláin a bháin, roinnt gearscanán sé sin 2 gearscanán a laiad, 2 uairscéal agus roinnt gearscéalte sé sin 2 gearscéal a laiad. Ina theannta son déananig an scolóire anrabháil chuig fíosa de litríocht áitiúil nó béal thar shréimhse an tarna agus an tríú bliain. Beidh saoirse ag an múntóir agus an scolóire ag an levéal áitiúil, PC arúnacha dá riachtanis fánama, dá réimse sime agus dá ggóthaíochs féin a ránú. Mar is óldíomh há an lista molta de héacs na cuí den chéad bhliain agus an lista dúlgas don tarna agus an tras bliain fáil curriculumonline.ie nó jct.ie. An próiseas scacha.
Tar éis féachant an liste multa den chéad bhliain, nó an liste dúilgais a bhaina leis an tarna agus an trasbliain, ní mór den Roinne Gaelne doscoilse, scaga agus réamhráha a dhéanamh I déobh na díochsna le tríochta sna seanraí éagsúla. Ba chóir réamhráha na rinne Gaelne a bheith in arúnt de chóthaíochs na fálama doscoilse. An le bhéal cumis a tháinig na scolóirí, an réimse sime a thá agus mar son de. Bí cinnte go bhfuil an fócas céine nó cuid des na féidirachtaí céine I gceist sna téachsna a rauníonn Roinne Gaelne doscoilse. An son chuirtear réamhráha na rinne Gaelne fé bhráid na scolóirí sna ranggrúpaí éagsúla. De réir na sonríochta is gá ráha a thabhairt dos na scolóirí ag le bhéal an bhúntóra agus an ranggrúpa éonar. Tá roinnt samplaí féidirthe de bheanna chun deis ránathe a thabhairt den ranggrúpa I seisiúna 2 de cheardlan FGL 2007-8, chun chur láthair son fáil an siomh gréasáin. Tá spás cuí in san templéad pleanála chun réamhráha na rinne Gaelne doscoilse déobh na díochsna féidirthe a bhreacha síos. Ní gá téachsna tacúla a luath ná a úsáid, ach uaireanta buinfear leas astú chun fócas na fálama a threisiú nó chun díriú isteach go mion element dora fálama le. Ascríonn fócas na fálama as an téachs le tríochta, nó as gnéad de chultúr na Gaelne nó as an dárud le chéile. An tras céim, fís don eolalam san éanad. Is fiú trácht a dhéanamh an só an dlú cheangal a bhíonn idir turthaí fálama, an tispéiris fálama agus na deisna measúnathe. Ní mór dóibh a bheith ealaínithe le na chéile. Déan cinnte gcónaí go bhfuil an cheangal nó an talínú só I gceist leis na deisna measúnathe fada raníonn tú. Deartar na deisna measúnathe chun fianna se bhalú an bhfuil an eolalam sna turthaí fálama bainte amach agus na scolóirí faoi dhearr éanad nó á baint amach I rachan éanad. Cuimseoidh fís fálama na rinne Gaelne an tuiscint nó sproch a tháinig an Roinne do bhanús na fálama, sé sin an tólas, tuiscint, scileanna agus lúchanna a bheige agus na scolóirí fé dhearr an éanad. Mar a chéann sibh hámid tar éis an bosca bán dearg a ghorbert, chun go mbeidh sé níos so hiice. Ba chóir go ndéann faoi cuirsíos imlíonach an bhealaim a thá chun tarlúnt san éanad. Ba chóir den Roinne Gaelne doscoilse fís chótháite a legan amach don eolalam a chuimsíonn an eolalam a thá gceist na turthaí fálama a raníoch as na snáhanna fad. Cuireadh de gcuoine díobh an só go gcuimsíonn snátha a héin cumas cumarsáide an eolalam sotha leannas. Cumas an scolóide sa chuaig scill, éisteacht, léamh, labhart, idir gníomhú cainte agus scríomh, scileanna a tháinig teastáil uaig nó uathaí chun cumarsáide dhéanamh le húsáidóirí eile na tangan. Bíonn ar a chumas feidhmiú go muíneach agus go héifeachtach is síomhanna idir fearsanta cumarsáide sa phobaltanga. Bíonn ar a chumas gnáthanga na cumarsáide ar gná luas sa phobaltanga a thuiscint agus a úsáid sa chumarsáid. Banan sé tanmh as a bheith páirteach sa chumarsáid le húsáidóirí eile agus as idir gníomhú ló. Tugann sé tanga chrainn hibhir fé dhearra agus úsáidann sé nó sí an tanga hibhir chrainn I labhart agus I scríomh na Gaelne. Léonn sé réon leathan de héacs na díalse, téacs na litríochta agus ilmhódachas náirimh agus léiríonn sé nó sí tuiscint chriticiúil ar nábhar. Cumann sé nó sí a téacs na ábhartha féin le haghaidh cumarsáide le húsáidóirí eile. Líonann mar isteach cuid mhuar des na féidirachtaí déiteach a bheith gceist an só, ach ar nóig ní chuidigh sibhse isteach ach na príomhéidirachtaí don eolalam a bhfuil sibhse chun díriú orthu san éanad áirithe só. Béidir nach mbeidh ach péire ann,
Brahanse sin na tuirí fánama a há ránathe a gcuimhse agus na henimintí des na tuirí fánama son. Snátha dó. Feasach tanga is cultúra. Hán scoláire ag sealamhún na Gaelne i dtímpaileacht na tangan. Tugann sé nu sí crainn úsáid agus saibhras tangan fé dhearra. Tugann sé nu sí cad is de úsáid óir tangan ann agus déanann sé nu sí iireacht bheith réon dul leis an úsáid óir son a bhfuil tanga chrinn hifir aige. Déanann sé macnamh an gcuí ina ní brian an tanga chun mí chrinne sa cheachant. Tuisc an tanga timpeall nó uirthi, chuireann sé nu sí ahanana bha bheochultúr na Gaelne, agus bíon deisne aige nuaché an cultúr son a inmheánú. Tuigeann sé dáin na tangan agus fásan an meas a bhíon aige nuaché an bobbal tangan. Déanann sé cóin anú leis agus spreagann sé nu sí sin é leis an tangan na úsáid sa phobal tanga. Mar an ggéan anseo chuir muideanna isteach lán saon plídas na féidirachtaí díobh. Cén gnéir le den snátha seo a méid sibhse díú uirthi, nó an bhfuil féidireacht ábhartha eile a aithníonn sibh. Snátha trí. Féinasach den Álamóra. Díríonn an scoláide na tréthe éanair a há go féin mar Álamór tangan. Tuigeann sé chun an stratéisí fánama a há rúnach dó nó dihéananig a rúsáid. Tuigeann sé nu sí an spreag pásanta a há aige nuaché i le úsáid na tangan, agus ghlachann sé nu sí únéireacht farsanta an tanga féin agus fróisis sealmhaithe na tangan. Aríst, cén gné le nó gnéthe de nátha trí a bhfuil sibhse ag díú uirthi nó orthú go sonrach. Príomhheis bheasúnathe an éanad. Hán tilomad féidirachtaí ann go bhféadfadh Roinne Gaelne nó múntóir leas a bhaint astú chun measúnú cuimseach chuí a dhéanamh thora éanad. Cuoinnig nach gá I gcónaí gur tasc scríofa a bheith mar faointe measúnathe, ba chóir éagsúlacht a bheith gceist sna tascanna measúnathe. Mar shampla, déitach an scoláire tabhairt fé taide nó survey, cur a láthair, léirmheasar théacs, scéal crothathach, tunscanmh, agalamh, téacs macnamhach, póstéir nó téacs ilmhódach agus féidirachtaí eile nach iad. Brúigin canapa sosa inis chun chuid des na féidirachtaí a dheiscint agus plé a dhéanamh orthú idir a bhénig. Cuirfidh príomhheis bheasúnathe an éanad fianna sé fáil den scoláire agus don múntóir an bheallam a há baint amach ag an scoláire nó na bearnaí san amhallam fé dhear an éanad. Céime trí. Eispéireas fánama a chruthú. Céir is eispéireas fánama ann? Well, séard is eispéireas fánama ann ná omlán na fánama a hárlíonn laistigh de shréimhse ama ina ndéanann an scoláide dulchan cín sna scileanna, sna luachanna, tuiscint agus an ólas in san méid a hála fánlam agus le déanamh de thuir na naomhíochtaí fánama agus na neisna measúnathe laistigh de shréimhse ama an éanad. Is an eispéireas fánama agus obair éanair, obair bhirte, obair grúpa, roinntólais agus smaointe, cóid brú, éisteacht, léamh, labhairt, idir gníomhú agus scríomh. Is an agus an amhallam, is an dulcan cín de thura gníomhíochtaí fánama, taide agus smaointóireacht chríticúil ins na snáhanna fad. Ba cheart go mbeadh eispéireas fánama be, tanamhach, fiúntach, díirithe réimse spéise agus chumas na scoláirí, agus fíor háchtach fad, bunathe riachtanis dhíomhrálathe na scoláirí. Agus múntóir I mon eispéireas fánama na scoláirí a dhearra, ní mórdúing na rudí só leannas a dhéanamh. Cuoinnig nach go le gceist ag leibhéal na rinne Gaelne I doscoilse ach réamh phlé roinnt smaointe déitach a bheith úsáidach. Na pointí measúnathe ólas
Tuiscint scileanna agus luachan an scoláire ranú, na céimeanna a hála tógant chun dul dro an faointe sin a listáil, na scileanna a bheith ag tastáil os na scoláirí chun na céimeanna sin a thógant a aithint, cuid des na féidirachtaí don idirghníomhú a hallú, agus na féidirachtaí úsáide technolíochta a hallú. Is san template múntóra a chuirigh an múntóir éanair na rudí seo ina rúnt dá ranggrúpa féin. Ní mór spéras fánama a dhearra ag baint leasa as teacs na litríochta agus nó as gné nó gnéthe de chultúr na Gaelne. Is féidir teacs na takeúla a úsáid chun cur leis an bhoghlaim. Anuas phríomhheis bheasúnathan éanad is deis a há ann don bheasúnú firmaach. Roinne samplaí ná ceistúcháin chuí, aiseolalas an scoláire don bhúntóir trí úsáid na sáilse tráchta, clárbáin in níl an scoile, aiseolalas ó bhéal, aiseolalas scríofa I bhirm gá réalt is mín díirithe an bhoghlaim a chur chun cain, trasna na tarsaí, sé sin, nóta nó Albert ó bhéal ón scoláire féin bhoghlaim a rinne sé nó sí le lainn ceachta nó faoi dheachreachta bhíocha nó a ché le lainn ceachta, píormheasúnú nó féin mheasúnú a ggófort leis an múntóir, measúnú chun fánaime, úsáid rúbrica agus roinne samplaí eile ná fuil luaite a gcuin an sá. Anois, tar éis díobh na céimeanna fad a thógant mar roinne Gaelne, ní mór díobh fad measta an éanad a líana isteach sa bhosca chuí. Béidir go mbeidh múntóirí difriúla ag ceappa go dóigh sé fad éagsúil orthú ina rang siúd seachas ag múntóirí eile ina ggóthaíochs. Tá saoirse agus salúpach de gceist le sin. Is tróir í an Pleanáil Roinne. Níl sé ceappa a bheith ina shrian. Becheart go mbeadh an obair range scoláire lárnach. Mar sin beidh rudí difriúla ag titim amach I ranganna éagsúla. Cuinnig gur dacaméid bio an Pleanáil Roinne só. Beidh gach múntóir ag cur isteach aithrithe de réir mar a héin sé nó sí a raig. Gach seans go mbeidh an plean giobalach rivier an éanad. Cortha ma go bhfuil an múntóir ag macnamh a bhfuil ag titim amach agus ag déanamh aithbhreitnithe dá réir. Céim a cethair, macnamh na rinne Gaelne rá an éanad. Nóig, díreach mar a bhí luaite goinge go tús, ní mór don roinne Gaelne I doscoilse macnamh a dhéanamh an tagasc agus an bhoghlaim chun an abhalam a bhí bainte amach a bheas. Smaoiníogaí an taithí éanair a bhí agoing a roinntla chéile chun macnamh a dhéanamh céir de dheibrig go maith agus céir a chuirigh feabhas an éanad fálaime an chéad uair eile. Ag a buinte só, is fiú tacht tharnais chuig ceist na Michael Absalom, agus iad a chur ar an hénig sa tlí sátha lenas. Cad a dalam na scoláirí, éirigh leis an Pleanáil a chur mé a bhaim. Amil na scoláirí réig chun an chéad chéim eile san abhalam a thógant. Cad iad na chéad chéimeanna eile a mbeidh siad an ann tabhairt futhú. An nearna na scoláirí an dul chun cain a bhí beartathe gom. Chothaigh na hacmhaní, na háisne agus na gníomhaíochtaí bhain mé úsáid asú leis an bhoghlaim. An nearna mé nó an nearna siadsan monatóireacht an nolcan cín, an raibh an cur chuige éifeachtach, thug mé aiseolalas dírithe dóibh, bhain mé leas as an uirlis úsáide an measúnú. Anuas na hacmhaní eile a há ar Siomh Gréasáin, a há luaite going hana féin aniuh há bilógáin mar leis an am gar amúl, multaí cearacha a há ann gur féidir le múntóirí tart futhú ina néanaar mar grúpa nó mar roinne. Sar a bhágan sibh an siomh só fécaigí thart-thaimpil, há tuile tacaíochta fáil. Bíonn fuair an Gaelne na seatha sóisiirí ag cur leis na hacmhaní an siomh só go rialta. Don nuachtas déanaí clár glynn an monachar sunraí sa ranán Gaelne don Siomh Gréasáin. Ina theanta son
Cumad súl an gcóras gilcreachta a hágaing ag JCT Gaeilge. Tá súlagainn go raibh agus go méid an íscóil scáilán Sol Cabhrach agus sibh i mbun Pleanála. Slán go fóill.